Arimi benchikawa korwa basi besokire kwe murunganiri obohererani botari obuya igoro yoboni gwekagwiyo barimi bekemerie kioni gobatere buna obwene nobwasio kumboganeire kobao buna homori kito Gilbert Kobi agotomanyi obo korari ase society yoni gobwateneniwe oika okweibwana kwabeire na sensemo ye bunge ya bubasi me ya Masige West asabarimi barenge bekagwa banyakoba kurubukana asubutesene ko kwabo igoro yokonigwa nabo gobotenirwe kagwa senseme yo kuma etama chika separation ye factory ni factory yani nga abakorende lyoko baba banyanyasi kitoje tamo bitaguti babo tutagete totene twabwate mucyane lakini abamigi rumono bakoranga ne abajinge bepimira bo korengana na barabu ni goboteranya koba gwisaneka igoro yogoteneri nabo yuga maereso bakwaigwa igoro yogoteneri bwokongo gwekagwa nabo yugo goteneri gwekagwe iyo etagiri konyana koba gekoba ebitoki kinga kia singaki ekero tu arenge mubonga oyongwa etare uja koba chiamani oinyore ninge nakobegete tukaiguana naye ng'aki tuchange chibesa torosie tingarari mugonga tugukura korosi mugonga tuje korosi arari yanjaga ninki no murimi w'Efurongo agakigune ng'ento ebintu by'okurongeyi abona bari w'Efurongo ndiko bimbaka twate bikwa se union igenderete special mukibi kurwara twakali kuboninga kwasibe zige ndiko kyaleire kurwara ngiki Rusia karuma hapeli 792 munakoko kwana kana bikuro tobwata omo komite itorenge ga ikiro chiasira nanda taje chikire libukumi chirembeo na keke tuacha togambera kini tuwana neti ndiko bimwa paka bato ya bichipo lakini ana tuete menere yako twana ngote menere daro chika uchetu toka torabo chaigo chiko igua bono kumetinga yoto gocha konie chire mwamu tokonie chire mwamu nyaki tokomenya tiga twewe saya pie kete menere ga Efurongo tokore bintu byaito angiri ngo atana muri gwetu twabe to nyanza maro sana na kia abantu bako sindi bido weiga baira mugonga batato le gabosa nandi bantu kwa na bana iga wanza bana iga ikagija ya tore mugono ngai tokoira tokata baibaje bayo kone maiga yasimba ara dengire ime atokonye tokonye na mama school twetenenene mugonga totigane na mugonga Efurongo ebere yetenenene bono niko bagandi yoboteneri bwe committee ye society yakubage kurusi waro elio obwase kunya ko korigerere gumono ya chikagu chitu twasinyirwa chikogenda bono twatenenirie bake committee yonsi etakeire rusiu ebunu wansobore miyo boye bono chikagu chitu nari turaretega niko basabire nga obuteneri bwe county yakobo bweso igati ilikonyana koba kumanya nga balimi ngibatagire konyana kubwa society iyo Gabana simbara atina byete kirese kibana tikokore meremo naiziatia kunsana no kuga ngoirira ali oroche koba na mono koirira abalimi abunya koba okulira ababisa ba cooperatives nabo igo ali abarenga sabateneri be chi committee tarisijajete sirikuja ikagende ntoke ko soembe kere sebitabo chibese chetu lipa wafanye kazi bakirire tware balance sheet etoro kinga kibatumegete chibese ekyo bwangoiga mbarangerio omukutano main morwe solution bujamano nararinge kurwa sensemo ya Masige West ime constituency ya Bubasi nkori boteregete mikuru ase constituency ya Bubasi amarita nanche Gilbert Kobi